Banang penkelanya ke jing syukri pai bah po ke jela Barahari Boy District khamtam banya khun berkibor ke sorkar haka bandawa yu pot usam ubati kana ke kinhun juga Meghalaya People's United Front menta ke sengi ke apndir terik urempang aharja arpoi kalapan skem sendani kinong kit kam pathamai juga Boy District haka jelang ke belong hanong po yagini kinong ilam bagi khar ke MPUF lawan pin skem no president rangba ke seng uba di lalu haka jesa khilang ru de kinong ilam ke MPUF sengkeme uba Aiman Bahas Art General Secretary uba Krishan Bla president East Jaintia, bala penyai ke jelang no Samla Jackson Sotun, President ke MPUF Riboy District. Yikum kinong alam kaseng Meghalaya People United Front, yai mo yugle. Baulari le sumari. Bangila yo ado kanai kalat. Bandung. Jong kaseng ibro kawai. Hakam riu tari Desember. Jong Waraja Shiko ni form ya kan MPUF dah kejing temu bangin traikam nak bentar bahangnya jong dari bangsa bangsa kaseng kadon lai tali kimat ki bakong santam nak bentar dari bangsa bangsa ngila kerenteng ya ka aspa propo hak bayade berka subsidiary bermonra ya ka direct funding apa ka district council ngila kerenteng ya kata kejing ya keren hak bayade bat kane bangpen strengthen lane bangpen simen ya kata kajing long try kajing ni kende bersiap da ka ba pen scam ya ka political right kajing ni ka bangin mailan yung no way bonlong autonomic manjongi la shale sisni lane yung long autonomous tawan na benta kane kejela kajing ni ka ba ka Tripura kanale haki po di baladan na kata daw kaseng kadon ya kani kamat kawang ibu thom hadung menta nadu usna marajan kanyo namba research jong assign jong ngilale ya kani mangila dawa sido sa government of India ya ka implementation jong ka People Second Amendment Act 1987 kanai ka thom ka bakong sane ka jong assign jong ka bang ibu teman hol mong baka ILP kam don kam ka ILP ka don kam bat kolong ji kamat jong kaseng ru hak bayade bat KLP bat kaseng kanyai pode ne KLP hanrai kanong EP hanungin pentrai kam ya KLP ladang imbiang ya porusam kubabiang nakata-kadao kaseng ka butong ya kamat ka bakong san kadai kamat ka baal kapadan kame nakamta ka jalaya ka jungi kabangin sa jam cakasan posnem hausnem banwan hanrai seusi banong baka jalaya ka jungi nilayan san putuli kisnem Henry hadu menta kiwan kita ke agree Henry kimnyale kumno bantum biang yo porusam ubabiang jong katala kajuni